sakit? Flu? Hah? No, makan no. Kalau pagi itu jangan parkir depan jalan, Soleh juga parkir terus depan rumah. Kalau parkir tidak pakai kaos, tidak pakai topi, tidak pakai kain. Itu sudah sakit, no, sakit flu sudah flu. Flu anaknya, flu salahnya flu. Tidak bisa keluar rumah anak, tidak bisa keluar rumah tidak. Sakit sudah sakit. No, Gibran.